iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapitan Enteng. Adto tibang sagat-gatangam ka ba dong? Thank you, Mare. Ay, wan. Awan aramidan yun no bigat. Ha? Ay, awan mat, Mare. Nalpas mat tanjar aramidin may iji bangkag may. Nasayaat nga rod. Umay kayon to dito'y balay no bigat. Ado ti isaganak amakan. Ha? Ay, una niya. Ay, birthday no bigat niya. Wan, iso nga umay kayo Ay, sigurado tayo Mare. Ibagam to ka ni Mari Tuyang. Ay, katuwan Kaya't na ti umay day jay, Mare. Ibagam nga adda di paborito na Shanghai. Tapos sigurado nga umay. Bait dim gayam no bigat kagawad. Wan, kwarog. Nagdamanan handa? Kasi ti sigod. Ado ti in-order ko pagsasangwan tayo. Wow! Aday spaghetti, macaroni, Yaw! Shanghai, adobo, tinula, cake, fried chicken, kan pansay. Wow! Nagadaon, umayak tumamay. Wala, ibagam to kadamari ba ng kan kapitan? Arigla daw kagawad. Anya nga may nang tigatangam, nalipatak batang. Batsaw. Anya bat soup, tighted count. Adakod, marikwanag. Naimbagta na ka umay ka, maribanang. Sakpay laang ti kunambat, maray. Kat no tinawan nga umay kami makiselebrate iti birthday. Ni kapitan ngay, makaumay. Ay, wan. Ang magdigdigos pay laang. Imuna ako na, ta umay katulungan no adapay ti maramid. Ay, hagyaman ak maray. Ang awanan ti maaramid, ta nagpa-cater akon. Ay, much money ka talaga Wen tama minsan lang matiti makatawan nga celebrar tayo iti birthday. Ay na, sigurado nga ingrandi manan, marikwanan. Saan mat unay, mare? Sakto lang. Nakasagana akong tuyang. Anya ko mano nakasagana kan. Agsagana ka kitimutan Kat no birthday ni Marikwanang. Apay ayang agdardaras ka. Kat asidaglaang matibalay ni Marikwanang. Wala ta, nakababain mat. No, panangan lang nga, hindi ipapanta. Umuna ka nga rudang. Saan ka amapan? Sa pinagaduti-handa ni Marikwanang, sigurado nga ingrandi man ang birthday celebration na. At daya imbaga ka sa anak amapan. Agawaam kiti tagsagana, ta ingka tumulong ngag-decorate. Kabailan danday ta. Anya? Apay, saan ka mapan tumulaw? Nagtalna ka man si Kabadaong. Diyak magustuhan ti kastangan aramidam. At da kwarta ni Marikwanang. Kabailan na ti agpa-cater. Ure mapantalat ta, tapno saan nakababain no maladaw ta. Mala, urayan nak nga raw taagdigo sa kaun. Nagadukot asa umong. Ada kayo magayaman, Marituyang, kabadong. Wan maray. Ay, maray, adda ka di pa'y maaramid dita. Awan, kabadong. No kasta, nakadecorate kayon, Marikwanang? Ay nasaan na masapul day ta. Nagpa-caterak. Isudan ti bahala iti amin. Ay, siguradong ingrandi man na ati birthday, maray. No, awan ti maramid, ay kat mapanak pa lang arod di tayan da pari inting Nagsubli aktaw no madamdama. Sigilaan ka ba daw? Nakam. Ingrande. Ay, sayang lang ti kwarta. Sigurado, kayat lang ni Marikwanang tagpasikat. Nay, aday bagbagam, Marituyang. Ay kwa. Awan, maray, si kamot. Adda nang ngagkaw. Napigsa nga ron tilapayag mo ano kasta. Tikonak, okay lang nga grande ti birthday celebration mo. Takabailam mo ti aggastos, maray.
Ay na, nagmayat ti dekorasyon ni Marijuana. Saan ka day, Marituya? Agasimman ta nagpa-cater pay. Nagmayat nga agpaiso ngam dakkel mo ti gastos na. Sayang laang ti kwarta no kasyay. Sana bale, tamaminsan laang mat iti makatawan. Oray imbes agastusin na iti catering. Inayon na latakuman iti puunan iti negosyo na. Ay, saan ta mababalaw ni Marijuana? Tadamot kwarta na. Masaya nga na nga road maray. Agasam nga'y, nagdakkel siguro ti binayadan na iti pinagpa-cater na ken nag-hire pa iti nag-decorate. Mabalin mo't asimple laeng asilibrasyon ko ma. Ken maysa, kabailan tayo mo't ti aglutaw. Kas nakunak itayan, Mare. Bye-bye antan ni Marijuana. Takwarta na matiin mo sa na. So asantan na makibiyag. Ay namaray uray kwarta na, sayang lakta. Imbis nga ipakan na iti tao, pinagpuunan na kumalatan. Aktal na ka man, Marituyan. Amangad lumangag na ka ni Marijuana. Ay, naladaw tan samatin pare. Ay, di tuloy ko ti pagtugawan ta. Nakababayin ka na iti bisita ni Marijuana. Ay, wen pare. Talagamat ni Marijuana. Ang grande man ang tiberdina. Kaslay din na palabas at tawag. Kunak tumit nga may niya umayak tumulaw. Ngam nagpa-cater mat gayam. Ay, ni Marijuana ang patipon. Ano ti kwarta na? Kasan ako awan pamilya na. Awan tinaduma pangusaran na iti kwarta na. Wen mat kiti pare. Ada aminan ko na pala. Kinapintas, kwarta. Lain, awan pa tinailawan ko na. Wen nga raw pare. Agbaak samatan ni Marijuana ng itagnanayaw. Anya jay ko na, Ha? padong. Kwa! Ay, Maray! Ti kunak! Ay, nagmayat ti dekorasyon di ti venue ti birthday celebration mo Paray, nagmayat saan ka de? Ay, ewan kagawan. Isong araw ti pagsasaritaan mi. Apay payapayan naktuyang. Agawitan, Ay, mabit lang Kalkalpas tayo lang anangan. awan mo ti aramidom dito. Agsarsarita kami pailaan kini pare inteng. Agawitan, tadupay ti maaramid ije balay. Na, Di mo urayan ang makapungtutakken ka. daski ka. Alang araw din. Agawitan. Ha? Anya nga'y dagita nakasupot nga awit, Maw? Makanda gitaw, inted ni Marijuana. Inted na dinawat, Maw. Ay nasaanan anapatag no inted na wano dinawat ko. Na. Ala, agawa am kit di ti magnata adupay ti maaramid ije balay. Sige, mapantang araw din. Masanda kita nga handan ni Marijuana. Sayang lang ti kwarta no kasyay. Apay ko maasayang. Imbes ko maapagpuunan na, napanakit din impakan ka dagiti tata. Kat na iso mater aramidan na tunggal ag birthday. Saan ka pa na Irwam? Dayjay nga rud kay, no inurnong na kumadagiti kwarta na pinag-birthday na. Di nakaipatakder ko man iti mansyon na. Aday ta ka manan tuyang. Umapal ka manan kini Marijuana. Saan ka umapal? Masaya nga naklaeng. Anya ko matibibiyang mahukit kwarta na, mate. Impakat mo mananti kinamaritis, Maw. Naa, Ay, nagmayat man ang tiagilag no kastay. Ay na. Wengarod. Nabsugak. Taado mo't ti handa ni Marijuana. Ay, kain adutin na ba ti amakandong mo? Sobra ti insagana na. Ay, adaya. Ket no adu din nakita ka nakapatong iji lamisaan itay. Awan mo't tinday, Jay. Kasano nga awan kit nagado? Naklase-klase amakan. Ay, awanen Tabinalkot da Marituyang kandagiti daduma akabaranggayan tayaw. Anya? Kitsika? Saan ka anang hala? Ay, hisanen, inteng. Na, Nakipaganta nga rudan, mangyawid tapaylaan. Ay,
Nakababain tikas jay. Maray, umayak man makiinistoryakan ka. Sige lang, Marituyang. Anya aya ti pagistoryaan ta. Ay, kuha maray. Ay, adaman sa ludsudak, maray. Anya day ta aya. Saan ka kadi amasayangan iti kwarta a ginastos ni Marikwanang para iti birthday na? Apay kumaamasayangan nak. Kat kwarta na mo't day jay. Ay, no siyak masayangan ak, maray. Tinawon asay-sayangan na ti kwarta na para lang iti birthday na. Ay, aday ta ka manon, Maray. Ay, saan abali ta kwarta na mo't. No siyak ni Marikwanang pagpuunak laeng ti kwarta. No saan? Orno nga kitday tapagpatakder ko iti balay kaw. Di kakit maragsakan. Tatinawin mo't amakaraman ka iti naimas amakan nga isagsagana ni Marikwanang. Apay kumamaragsakan ak ngay. Pasikat laeng day jay a Marikwanang. Ay, ti ibagam kit day. Umapal ka laeng kan kwana. Gapo, takabaulan na nga igastusan ti birthday na. May san atawad tinapalabas, Marikwanag. Dakkelan tinagbaliwan ti Tersenam. Nanayunan pa yung dagiti lakom, Marikwanag. Wen maray, kumpleton tilakok. Adda pagpapintas, groceries, badbadaw, sapatos, kanda dumapay, maribanang. Win nga raod. Saanen amasapul nga agpasentro kami. Ta kompleto matan tilakom. Wen maray, umay kayo la dito tersenak ta ikang kayo iti discount. Sige Mare. Inton maminsan taon. Mantika pa'y laang tigatangag ita. Adda aya. Adu, maray. Sige. Gumatangak man iti may sa akilaw. Mabitlaan tayalaan ka. Birthday ni Marikwanang ita. Saan ka day? Badaw. Wen, birthday na, apay aya. Saan ka diyan nagaways? Saan siguro nga agsilibrar Ha? Anya ti kunam? Saan siguro nga agsilibrar konak? Tuleng ka aya. Ay, sayang mo't Maminsan tayo lang birthday ti may sa atawon. Saan kit day ngagselebrar? Nagaduki din ti bagbagam tuyang. Iti napalabas sa tawon, nagadumanan ti bagbagam iting grande ti selebrasyon na. Ichis-chis mismo pa'y apasikat laang kadagiti kabaranggayan tayaw. Ita, tawan iyayab na, adumanan ti bagbagam. Rumuara kita ba daw? Sa dino aya ti papanam? Mapanak di tayan da Maribanang. Inakman sa ludsudan no kaano nga agsilibrar ni Marikwanang iti birthday na. Adda ka mat, Maritoyan. Anya ti masapul mo? Ay, kwa, maray. Anya aqua. Birthday ni Marikwanang ita, saan ka day? Awen. Birthday naman itan. Apay aya? Awan ka day, tinadakdakamat na ka, no kaano nga agsilibrar, maray. Awan mo timbagbaga na kanyak. No kaano nga agsilibrar. No agsilibrar, wano saan? Ay, sayang mo't nga rod no saan nga agsilibrar. Wen tanay. Kasla ka na yun, matan nga ag-birthday ni Marikwanang. Huwag nga raw, linawas sa mutan. Ni Maritoyang ka di nakita ka nagdapo dito'y balay dong. Wen, Anya ti imay na imbaga. imay nala sinaludsod no agsilibrar ni Marikwanang iti birthday na. Manok sa latihanda ni Marikwanang. Imbis a pagbayad na iti nakangin na akitereng. Idunit na lakanon iti may isang orphanage. Ay, isumot lagayam. Ang apay asal sa lutsudan ni Marituyan. Ay, amumatan ti ugali ni Marituyan. Adumanan ti sasawin na. Ay, kas iti sigod Ay, jakman amo iti dayjay ako marime.
Ay, saan ang maaw-awatan? Nay, kwaraw, si kamot ni masabat kaw. Sa dino tinagapwam. Di talang tersina ni kagawad kwanang nanatuyang. Nag-text nga may na mapankwalain da ito'y basit akar ni ti Manawk. Ah, ay, kasta ka day. Una na. Dumagas kayo mati jay tersina na. Tamapan yung matalain ti para kada kayaw. Na, apay ngay akar nila ang timanok ti inted na kankat. Awan ti makaroni, spaghetti, Shanghai kankay. Day talaang ti handa na. Una na. Manok lang nga talaga. Ay sus, nagsimple mo't ti birthday na itaatawan. Saan mo't nga isaw? No simple lang tinsagana ni kagawad kwanang ita. Tinapatay kat adda. Maminsan lang iti may sa atawan nga ag-birthday tayo. Iso arumbang ko mga aramiden tayo a memorable. Babaan iti panangisagana tayo iti ado ken special amakmakan. Naimbag tayo may kadito'y tersenak marituyang. Nay, apay ka day, maray. Alaam da ito'y basit akar ni ti Manok. Da ito'y laang ti handak para iti birthday itatawan. Anya, Apay, di mo kayat? itaman pa'y a simple laang ti birthday celebration mo, maray. Katno ka na yun nga ing grande ti birthday celebration mo itinapalpalabas atawan. Agtipida kaon. Kan may sa, idunar ko ti daduma kwarta kiti may sa nga orphanage ije sentro. Ah, ay una yun ti kasta marikwanang. Ni, apay aya. Maminsan laang iti makataon nga ag-birthday tayaw. Jay kumamot ing grande a birthday atap no adaganas na. Ha? Ay na, saan ka maawatan? Idi kanayon ting grande a birthday. Is-istoryaam kadagiti tattao. Palastugak, pasikatak. Itata simple lang, kastamanan ti bagam. Ah, ay kwa maray. Ay, saan ka maawatan? Ay, nanakwanang. Aramidam kit di, noon niya ti pakaragsakam. Tinapatang, awan ti badbad kam apadam ataw. Ala sigay! Dito ang tinaggibusan ti may sapay apanang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay. Kapitan Enteng. Asinaw ti masakit, tuyang. Jay kumarek di takabang-ibang a barangay. Anya nga iti sakit na. Jak amaw, basta masakit. Ay kaasimot ang arod no kasta. Ay, wan nga raw. Iso amapan ko man kit di kitaan inton madamdama. Kitaak no anya a klase ti tulong ti kasapulan na. Ay wan nasaya at day nga aramidam, tuyang. Tulungam ti padam a tao. Wan. Alaam dagito'y anatang, tuyang. Itadmukin kwa na. Nasustansya deta. Sana balik ta, dupay mo tinabati iji bangkag ta. Wan nga raw ba daw? Gumatang kan tumatan iti tinapay. Ayan nga itiigatang ka. At iti siya nga kasot. Si Kanti makamu a gumatang. Kwaraw, asino tinakapila? Siyak, nanatuyang. Sa dino ti papananyaw. Mapanak man di takabang-ibang a barangay. Anya ti aramidan nyo ijay. Inakbisitaan ti kumarik a masakay. Ay, adagayam kumaryo ijay. Adda, kwarog, ni Mari Roseng. Nasingid agayom ko day jay, sipud pay iday. Di mo amaw? Jak mo tamam mo day tanadakamat yung anagan.
Ala itulod na karudan kwaraw. Sige, lumugan kayo nga roda, hintay-hintayaon. Mari Rosain, adda ako. Naimbag ta nakapasyar ka, marituyan. Naklaatak nga main idiintex da ang masakit ka kanaw. Ay, nagsubli di sigo na sakit ko, mare. Katnas kan nga agmaintinansa ka na. Dimawat kayo ka di ititulong ije barangay hall, maray. San pa'y nga rod? Mabainak nga agpatulong. Tado tintultulong da kanyak. Kasta ka day? Iwan, mare. Tsak amo, no malasatak pa'y da ito'y asakit ko. Di ka kumamot ag sao iti kasta. Ay, anya nga tano agpatulong ta iti Facebook. Kasano nga'y da ita. Picturan ka. Kalpasan na. I-post ko iti Facebook. Tapno ado ti makakita. Kat adon to ti tumulong ka. May kasla ka babain mo't. Day tangamin ti pampanunutek a solusyon, maray. Ngamen, agpada talaeng mo't nga awan makukwarta na. Isu nga awan ti kas a maitulong kuken ka. Agkapita pa, Chip. Oh, anto ti kapim. Ang yaman na, Jipaut. Dito'y ako na nagdiritsaw. Ta dito'y ti asidag. Napanuga ka nang itulod kininana to yung iji kabangibang nga barangay. Kabangibang a barangay kunam, Chip. Wine. Anya nga'y tinaramid ni Nana Tuyang ijay. Masakit ka no, di kumari na taga ijay. Kasta. Wine. Mala, Chip. Adumat ti merienda. Isu asigilaang. Agmerienda ka. Marikwanang, mayak man makistanbay dito'y tersena. Sige lang, maribanang. Ay, agyaman nak. Ay, huwag gayam. Nakitam dyan post ni Marituyang ije Facebook. Anya nga in-post na. Diyay ka di sindada ka ni pari ba daw? Sa bali. Anya nga rod ngay. At damot impos na ako mari na masakit. Isu siguro dyan ko na ni Kwarog anapan na binisita. Tayo man na, kita, Na. Wan nga agpay sumare. Ay, nakakaasimot tilangan ha. Ay, anya nga tano tumulong ta. Anya nga iti mabalinta nga itulong. Cash, mare. Wan nga agpaysaw. Mabalin mo't lata. Ba't kag jal kansyak? Ang awan ti oras ko amapan iti ayan na. Ay, uray siyak nga rod. Isu nga, ipaw italatan akan ni Marituyan. Sa dino nga iti papanam katrabiain, Kwarog. Mapan kusukunan ni Nana to yung iji kabangibang a barangay. Ni, rabi imatan. Sa nabali Awan ka di sa bala pakiluganan na. Dubli ka no ti bayad na kanyak. Iswa siya akong timang sukon kan kwa na. Ni, no kasta. Adda kwarta ni Marituyang. Ni, ita mampay adublyen na tibayan na kan ka. Kano kanayon ang dumawat iti discount ide. Dubli ka no mati bayad na. Naganad ka nga raw, tanay rabiain. Mangrikupak matad nito tersenak. Apay nga itakalaan, Kwaraw. Pasensya ka yaon. Nakaturog ak ngamin. Isuan nala daw ko nakita ti text yaw. Ginton kwan saan kun adublan ti bayad ko ken ka. Ay, saan kumamot akasta Isungarod ngayong karigatak ti imay ditawi. Uray adayaw. Tamok adubli ti ibayad yo kanya. Day ta kwarta ti pagalistuam, Kwaraw. Tapay ko mga agbambanugak nga umay no awan maganab ka. Malangarudan. Agrubatan ta mga no agururayan ni Tatam Abadong ije balay. Dubli ti ibayad yo kanya ka. Wen, agbayad ak iti dublay. Danag mun aya. Kumatangak man iti may sa kilo a mantika, marikwanang. At iti bayad ka.
Mabitlaang tayalaan ka, Maray. Thank you, Maray. Ay, huwag gayam. Nakitak mo di impos mo may papan iti kumarim ngagsaksakit. Ay, adda ka di maitulong mao, Maray. Una, adda ko makas nga itad ko ngam ipawit ko kan ka tabi si akpay laeng. Sa anak ka makapan ije balayda. Ay, kat mabalin lata, Maray. Ala, ipawit mo nga rod kanyak, tasyak to timang tadkan kwa na inton bigat. Sige nga rod. Daytoy, 2,000 dayta ah. Ay na, agyaman Maray. Sigurado amaragsakan day jay. Kan uray ni Mari Banang. Adamo laitid na. Kasmet lang. Una, Alang nga rod, itad mo ti manti ka agat gatangag. Dumagasak man di tabalay da Maribanang. Maribanang! Maray! Anya ti aramidam diti paraangan, may marituyang. Umunag ta Ay, saanon, Maray? Nadakamat ngamin ni Marikwanang nga adda ka no ti maitid mo atulong para iti kumarik a masakay ije kabangibang a barangay. I won. Adda mare. Ang basit laeng. Okay laeng, Maray. Tinapatag adda maitid mau. Kaano ka amapan ije aya? Inton bigat siguro, Maray. Ornungag pa'y dagiti tulong nga itadakan kwa na. Kasta ka day? Wen, Maray. Talaga ngamin ang nakakaas iti kasasaad na. Kas makita yumot iti ladawan nga inpus ko iti Facebook. Win nga rod. Mabit lang taalaag ti cash nga itulong ko. Si kanti makaamaw amang tadkan kwa na. Asino day kinasaritam itay dungaw. Ni Marituyang. Anyat imbaga na. Ay, imay na inala ti cash at tulong ko para iti kumari na amasakit. Masakit ko namdungo. Wen. Di mo aya nakita dya impost ni Marituyang iti Facebook na. Saan ba? Mabit lang tay pakitakan ka. Atoy, kitaam. Aywan. Taga ano nga data? Taga kabangibang a barangay. Sika no kayat mo matimangtad nga uray basit la akas. Isupay mat nga igatang na iti agas na. Magtidak mat iti 2,000. Nasaya at dayta. Ang asino nga ti pang tidak at busy akmahit. Ay, kat ipaw itapay lakan ni Marituyang 4,000, 5,000, 6,500. Na. Nagadumatan day ta kwarta bilbilangem tuyang. Donation daytoy para iti kumarik a masakay. Naimbagman, ta ado tinangtad. Wen, naasida ngamin kin ni Mari Roseng. Asino nga dagiti nangtad? Ni Kapitan, ni Mari Kwanang, ni Mari Banang, ni Kwaraw, ken daduma pay. Nalipata kong dagiti daduma. Inlistam ko maatap no di mo malipatan. Kan amom dagiti nagidunar. Sanon, masapul pay aya. Saan ka day akasta mater aramiden da no adati donasyon? Adalistaan? Sana nakasapulan ko nakmag. Makamu ka nga roden. Una, siyakti makamaw. Kumarik nga raw. Adto'y gayam titulong ko para kan ka, Mari Roseng. Na inayon nandito'y ti donasyon dagiti kabaranggaya. Agyaman na ka, Marituyang. Ay na, awan anyaman na, Maray. 2,000 dayta. Dakala tulong na ito'y kanyak, Maray. Naimbaglaan nga day gatang ko iti agas ko. Ay katun at pa'y gayam tinateng kan prutas para kan ka. Yaman ak, Maray. Nagadoon tinaitulong mo kanyak.
Ay na, awan anyaman na, Maray. Tulungan ka ata kumari kakat nga raw. Kan may sa, adda nagkadkadwaan ta. Sapay la ko ma, tasan nga baliw ti ugalay marituyang. Katado pa'y dagiti padak ang matulungan. Wun, Mari Roseng. Ayun gayam, kabailam ka di pa'y tagluta. Ay, na, kabaila ka Maray. Ay, kunakit di ano saan, tailutuan ka kuma. Ayun gayam, Maray. Ang picture tapay man, tapno adda ebidensya nga imay ko intedken ka dagiti donasyon da. Sige, awan parikot iti dayta, marituyang. Nakawid ka gaya mon, Maray. Wan, Maray. Kumusta nga di masakit ako, Marem? Nakagatangan iti agas na, Maray. Ken pumigpig samot ka naun. Nasayahat nga rod no kasta. Dakkel tinaitulong yuken kwa na, Maray. Sapay la kumaat agimbagan. Kumaa. Kat asinot kadwa na di balay dangay. Nagmaymay sa laeng. Awan met ngamin anak ken asawa na. Ay, dayta kat tirig at awan asawa ken anak. Awan mga sikaso kada tayo no lumakay ken bumakit tayo. Kunak man no inted mo dagiti prutas kin ni Mari Roseng. Saan ko nga inted amay? Apay ngay? Tapno adamot bagi ta, si kamot. Na, gay tabag nga inusar mo. Nangalam tinggatang mo iti dayta. Nginginain mo dayta abag. Dakas ayan no gumatangak met iti para kanyak. Ay! Di mo ibaga nga inusar mo dagiti donation na para kin ni Mari Roseng. Di mo pigsaan tangiwat mo. Nakababain ka dagiti kabaranggayan tayo numangda. Di ka kadi mabutang. Apay ko maamabutangak ngay. Inusar mo ti kwarta a donation para iti masakit. Awan met dakas na. Di ka mabutang nga mga no soblatam ti sakit arikrik naen na tuyang. Nga mga no makarma ka. Laglagi pam, digital itan ti karma. Anyat gatang maribanang. Sa anak agumatang, Maray. Anya nga rod ngay. Awan ka de, timadlaw mo ka ni Marituyang. Kas kumaitian niya. Mas daawak laeng. No kasanaw anak agatang iti ka barbaro abag na. Kat awan matitrabaho na. Ayun, anya. Nakitak matlaang day dya abag, idi na minsan alimabas ditoy. Adapay kat kabarbaro abuts na. Maday, ti atap kumare. Sa dino kumangay, ti pangalaan na iti kwartana. Ay, sos. Amangan mat no, di na itid, iti kumari na amasakit jay itid tayo adonasyon. Dayta, Maray. Dayta met ti atap ko. Nagturad mo tin nga, no kasta. Ay, Nupod no man aginastos na ti donation para ko maiti masakit ako marina. Awan konsensya na. Masakit lang arudan. Gundawayan na pailaang may. Apay akas tati lang ang anagawid dungaw. Ay, kwa nga main, enteng. Nagado tinakitak nga arwatan ni Marituyang. Kabarbarupay. Kit, anya ko maita. Ay, mas daawak lang amen. Taawan mo ti pangalaan na ko maiti kwarta na apaggatang na. Tasaan kat nga ron nga agtrabaho. Anat kahit mo sa wendungaw. Amangan met no saan nga inted ni Marituyang ti donation tayo. Naglukon? Nagtureden nga no kastati narami na. Dahita nga rod ti atap mi kan ni Marikwanang. Ay bayamon, saan kan amaki apa? Tasaan mo't lang nga agpaabag na jay. Di arami din tayon tao. Kat idiritso tayon, iti agkasapulan no adda donation tayo. Narigat tumanin no saan nga itong pal ni Marituyang. Ay, anay ko.
Apay tuyang, Anay. anya tinasakit kan ka? Ay napadaong sa anak mo na makatakdar. San ko may garaw tibagi? Anay ka. Anay. Apay nga ikat awan mo't sakit mo? Ay, tulungan nakman ba daw? Kaya't ko tiyag tugaw. Ha? Ay kat ipadas mo nga min at agtugaw. Anay ko ba daw? Jak ka ba ulan? Ay. Delikado kan, tuyang. Ay, tulungan nakba daw anay ko. Day tuyang, day bunga tinaramid mo, tuyang. Ay, saan? Saan na mabalain? Jak kayat tiyag sakay. Kanjak kayat tiyag balin abidridain. Binalakadan ka din, tuyang. Ngam natangkan ti ulam. Ginastos mo lang tati kwarta para iti masakit ako marim. Anya ngay ita. Digital ti karma. Si kamot tantag sakit. Ay, isubli kamin ti kwarta ginastos ko. Ita. Lakama ti bunga ti dakis nga aramid mo, tuyang. Saan nga men anasayaat? Amapan mo gon-gon dawayan ti padam ataaw. Ay toyang. Pudno ti ko na ni Tata Badong. Saan anasaya at ti manang gundaway? Laglagi pam. Ano maditi naramid mo? Agbalatak matlakan ka. Ala sigay! Dedan tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay iting ko'y panagdangan. Kapitan Enteng. Bati ka pa ilaeng dito'y balay, tuyang. Saan ka, pumampanaw? Aglaba ka kiday. Tawanin maisuot ko a kamisita. Adda pa panak ita ba daw, si kanta aglaba. Uray dagiti dadumalaang, tailabak to amin inton sumang putak. Papanamaya, tanay, mapana ko ni bangkag. Ay, di ka pa yan matatao dito'y balay. Napatag nga road ti papanak. Mapanak gumatang iti kabarbaro asilpon ka. Anya, pangalaam ko mga iti igatang mau. Di mo ko na imutang kamanain. Basit lang matkit di tinutang ka. Mabayadak tumutla day jay. Ay na, tuyang, may lumlum kan taon iti utang. Abay, saan ka ngagbuteng? Basit lang matut-utangag. Kan apay kumaamabuteng ka ngay. Saan mat asika ti kamaten da no bilang? Ay kat makamu ka. Numaisagmak ka, gapo iti kinatanggan ti ulam. Makamu ka. Di ka tultulungan. Adto'y ti sabon. At to'y matibayad ko. Agyaman maray. Di, lumabas mo ni Marituyang. Nagseksi. Uwin nga agpaiso. Padagasak man. Marituyang! Dumagas ka pa'y Hello, Kukumaray. Talaga dumagasak. Gaputa nakita kayo dito ng agsarsarita. Kaya't ko nga ipakita kada kayo ti high-tech a cellphone ka. Nay, high-tech ko nam. Sigurado nga rod anangin na dayta, Maray. Ay, katun okay lang. Gaputa damot igatang ka. When matkit di sige Panawan kayo pa'y ditoy, tainak pa'y aglaba. Sige lang, Maray. Ngam no siya, inton maluman nga aglabaa. Enjoy pa'y nga usaran to'y kabarbaraw. Kan high-tech asilpon kaw. Marituyang. Oh,
Apaya kita enak iti kasta maray. Aday bagam? Kuang amin. Di ka unay. Amok ang inginaan ta cellphone mo. Anya kumangay kat adamot igatang ko. Nakitak nga men na nakisarita ka ken ni Jerry Abumbay di kalman. Ken nakitak nga day nyawat na kwarta. Isu nga amok nga inutang mo timbayad mo iti dayta. Ay kwa. Basta, enjoyak nga usaran to'y high-tech asilpon ka. Kat awanan bibiyang mau no nangalaak iting gatang ka. Panangi sakit laeng daytoy. Diyak kaya ta may lumlum ka iti utang. Ay saus! Awan nga rod bibiyang mau no anya ti kayat kong aramidaan si kabaak. Ay, sige. Bayadam nga rodan tay 2,000 nga utang mo kanyak. Awan pagbayad ko ita. Ibirukan ka laangan iti padam abaak ang mga sawakan ka. Diyak ka sa pulan ta asawa. Agbayad ka kidain. Tano saan? Ipabarangay ka. Naramidam ti kayat mau. Dita ka man laangan baak. Talagang aramida! Apay asap sa pulan nak nanatuyang. Aglugan kayo iti tricycle kaw. Saan, kwaraw? At dala ko makidawag apaburkan ka. Anya day ta. Ay, umay kayo Intag merinda di ta kantina. Uray ta saan pa'y asak tinakapila. Ay. Day taman ti kayat ko ken ka, kwaraw. Malain tangarudang. Alan nanatuyang, agmerinda tayaw. Naimas ti luto da di tao, iso akay kayat kao. Thank you, kwaraw. Ita, anya ti kunayo nga ibagayo kanyak itay ije paradaan. Amok nga ado ti urnong mau, kwaraw. Saan matunay? Ang mapaya na damag yaw. Ay, kwaraw. Mabalin ka di apautangan nak iti pagbayad ko kini Marikwanang baak. Anya? Ang manungay? Basit laeng. Bayadak tumit laeng inton makaapit kamay kini badungkaw. Uray 20,000 laeng. Yay! Nagdakalmot gayam. Ay, ladingita. Ngamawang kasta nga urnong kaw. Anya? Oh, jak pachay. Ha? Tikunam kitday. Papaidaman nak. Ha? Ipagarup mo siguro no jak makabayad na. Ninay. Habi ati makder kayaon. Kuang amin nana. Ako na talaga ti kasta kwartak. Apay ngamin na nakautang kayo Kat awan mo't amok kapag gasgastuan niya. Agpada kayo laki ni Marikwanang baak aman nakibiyang. Da kayo man lati agasawan. Kada kayo ti agbagay. Ay surun kaon. Di ta ka man langan. Iyay. Nilakit din ni nanatuyang. Gimuran. Gaputasaan ko akayata pautangan. At iti kape pare. At kapita kabayatan ti panagsarita ta. Agyaman pare Pasensya kan pare no nataktak kay ter aramidam dito balayaw. Masapol ko ngamin ti makasarasarita. Awan ngamin pangibagaak iti parikot ko pare. No problem tag kumpare ta. Apay nga awan pangibagam ako nam. Kat adamat ni Marituyang. Kasano ko mga iso ti pangibagaak pare. Kat iso nga rod ti problema pare. Apay pare. Apay nga iso ti parikot na. Saan maaw-awatan pare? Naglaing nga umutang nga oray awan mo't namnamahan na pangalan na iti pagbayad na pare. May lumlum kami iti ado nga utang no kas dyan nalatan pare. Aramatan na, iti utangan na. Igat-gatang na lang mo't kadagiti pagpaspasikat na pare. Kinapudno na, awan ka is-iskan na, dagiti pangigas-gastusan na. Kasaritak tuman, bareng dumngag kanyak. Ay! Anya ter aramidam tuyang? Ay! Bigat, agirik-rikap ka iti tawakan ridaw. Ay, awan, malaminak laeng. Ala, rumwar kan ta isirak ti ridaw ba daw? Ay!
Jakpat dyan amalamin ka, tuyang. Anakit dain, rumwar kan ta irikap kun tiridaw. Nanatuyang! Na, Ada kayo kadi! Nanatuyang! Yahoo! ay, kunagtupay ka, tuyang. Ilam-lam mangam ni Jerry. Ay, Tangiwat mo, di ka na tagaray. Yahoo! Awan pa'y ngamin pagbayad ko ita. Iso nga aglemengak pa'y lang. intun bigat ngay. At dan pagbayad mo. Di ka sumanao. Amangan numadlaw ng addagayam tao dito uneg. Urayam pa'y amakapanaw ni Jerry. Sakbay arumar ka amapan ije bangkag mo. Agnakam ka itan. Abangan no idarum na ka no saan ka makabayad. Imay ka di dito itirsinam ni Jiray, kagamad kwa nang. Saan mo itkwaraw? Apay aya. Makapungpungtot kininanatuyang. Anya, apay ka na? Saan ka nung amin na nagtungpal iti saritaan da, apa nagbayad ni nanatuyang iti utang na. Ay, sos. Dayjay tumot amari tuyang. Sapay nakabutbuteng ni Jerry no makaungat. Imbaga na nga rod kanyak nga idarum na ni nanatuyang, no saan ngagbayad. Ilam-lamangan na pa'y ka nung amain, numapan ni Jebalayda. Ay, So aday jay, ad-adan anakaungay. agparang kumangaminan makisaritakin ni Jerry. Ang mga nun, adala makapungtot dayjay. Nukas jeter aramidan na. Agtugaw ka, Jerry. Kanya ti maipaikukan ka. Awan mo't siguro ti utang kukan ka niya. Agyaman na, Kapitan. Awan ti utang mo kanyak. Nga madakayat ko nga ipabarangay akabaranggayam. Asinaw, kanaan niya ti rason nga ipabarangay mo? Ipabarangay ko, ni bakit tuyang? Na, Nagdakal ti utang na kanyak. Ngam ilamlam mga nakit din. Kayat ko nga ireklamaw da ijay abakat tuyang. mala, ipormal mo nga raw ti reklamaw. Tama imbitaran kayo dito'y barangay hall. Iparang mo, dagiti pamanagnak mao. May papan iti akusasyon mao, kani Marituyang. Urnusan tayo dito'y abanan. Namuam ka din ti may papan ka ni Marituyang, Maray. Di ka di pa nangipabarangay ni Jerry kan kuana. Saan la aday ta? Ado kami gaya man nakautangan na. Taamin nga ingat-gatang nakanagiti ka barbara o kan nginginaan agamit na. Nga umay na ipaspasikat. Pasig mo gayam nga utang. Anya? Kahit kasano nga ron itan ni Marituyang? Diyak amu Ngamdamag ko nga amin dagiti nakautangan na katagdarumda no saan nga agbayad. Kaasimat nga rod ni Marituyang. Ay, napasindayag tumat nga minunay. Ay, huwan nga rod Ang masyanak mo lang nga rod kang kwana. Nga oray kaskasanaw, tanay, kumari talat tamad day chay. Ay na, kasano da ito yan ba daw? Ay, nagado da giti agreklamaw kontra kanya. Agdarum da kanuamay, no jak makabayad. Awan mat nga rod pagbayad ko kada giti inutang ko kada kwada. Ay, tulungan na ka di ba daw? Day tuyan, di magbagak idikan ka, tuyang. Anya nga ita. Nakaungatan, dagiti nakautangam. Kari ka, kari. Di mo matungtung palit ti karem. Pangalaam nga rod ita, iti pagbayad mo ka dagiti nakautangam. Pangasim ka di ba daw? Amaw nga dornong mau. Pangasim, tatulungan nak ngagbayad ka dagiti utang ka. Ikaray, tulungan kanton ngagbangkag, basta tulungan na. Ay, jak kayat ti mabalaw day. Makamu ka. Binagbagaan ka idain ngam natangkel ti ulam. Iso asika ti mangsolbar iti parikot mo. Utang ka nga binya, utang, di mo matpaypayadan. Pangasim ka din ba daw, tulungan nak. Ay, sigurado mabalo dak no jak mabayadan dagiti adaw nga utang kao. Apay nga da ka Marituyang, di mat kagurguran Ay, maray,
Imayak, gaputa kayat ko ti dumawat iti pamakawan ken ka. Naamiris ko, ama di tinaramid ko. Kahit anya ti kasapulam. Pangaasim amaray, di na kuman idarom. Di ka kumamakinayon kadagiti adaw ngagpangpanggap amang idarom kanyak. Ikarigatak ti agbayad iti utang ko ken ka. Naa. Mabutang ka malagayam amay darom. Ay, uwan amaray. Ijak kaya, iso pangaasay saan kan nga agdarom kontra kanyak. No saan talang kumari talaga nga idarom ka. Ay, thank you, maray. Ikaray agbalbaliw akaun. Katsapay la kumata di dakon idarom dagiti daduma anak kautangak. Mapan ko ida kasarita, bareng saan dakon nga ireklamaw. Waraw. Apay nga imay kayo dito'y balay kaw. Ngawan may pautang ko kada kayaw. Sa anak nga umay umutang. Anya nga ro ti gagarayaw. Saan aya apagayam mo ni Jiray? Wen mate, apay kaday. Pangaasim man takasaritam. Ibagam asaan na kun nga idarom. Ikarigatak abayadan ti utang ko kunkwana. Inak to ila ko tay brandyo a high-tech a silpon kaw. Tapno adda pagbayad ko kadagiti utang kaw. Ala, padasak a kasarita. Tasaan kumot a panunot ti panunot na. Kan may mayat mo't lang no da kayo amis mo ti umasidag kan kwa na. Kuyugan nakman nga rod kwarog. Kasarita ta ni Jiray. Bareng saan nan nga ituloy ti mangidarom kanya. Ala, agulima kayo. Tadaan dagiti masiknan. Awan ni sekretary ita. Ada importante na pananda. So, si Kaman Jipot ti mangisurat ka dagiti mapagsasaritaan ita. Uwan kapitan, di ka agdanag. Tay surat ko amin. Ay, pati ka di tay damong imbagam? Anya! Ay, kurasada na. Isurat mo, dagiti amin. Nga ibaga dagiti dua benag. Uwan kapitan. Ita, Jire, si Kataksaw. Ibagam kada kami. Napay nga ireklamom ni Marito yang. Ay, agyaman nak kapitan. Talaga ang makaungetak itan. Imutang kanyak ni Tuyang. Imutang iti 20,000. Di na mabalin a paglipakan da ita. Gaputa at daigam ko a resibo. Oh. Atoy. Nalawag mat siguro. Ang makita yaw. Gaputa naglawa to'y resibong ay naramid ko. Kan may sa... Adda pa'y kasuratan ang nagpinirmaan mi. Imat kumatlaang ita. Ngam ilimlim mga nakon. Di na kaya ti agbayad. Iso nga ireklamo kon dito'y barangay. Ita. Si Kamatag sa umare. Ay na, kapitan. Aklo na, pudno amin dagitimbaga ni Jiray kontra kanyak. Ay, pakawanan na kumaa, Jiray. Pangaasim tay kanak pa iti panawon ko nga agremedyo iti pagbayad ka. Mapan ko pa'y ilako to'y high-tech asilpon ka. Tapno at na pagbayad ko kun ka. Ikaray, kagbayad ak ngamsan pa'y nga ita. Agremedyo ak pa iti pagbayad ka. Ininutak abayadan dagiti amin na nakautanga. Agatim ako nam, Jiray. Agpakpakaasin ni Marito yang. Amanggan, no mabalin apat ga, tikid-kid dawin na. Sa anak matkit di anarigat akasar sarita, kapitan. Sige, ikak iti pawayway na, nga agbirok iti ibayad na kanyak. Ngamlima laang nga aldaw Katnuawan pay laang. Talaga nga idarom kun. Ay, agyaman ak, Jiray. Bayam, inak ilako amin dagiti gamit anang igatanga kadagiti inutang ko kun ka. Ikaray, kag balbaliwa ka na. Ay, nanatoyang. Liklikam ti umutang no awan namnamaam apagbayad mo. Ala sigay! Diton tinagibusan ti may sapay aparang.
Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Kapitan Enteng. Marikwanang, umutang akman. Anya ti utangam. 5 sardinas, 2 kilo a mantika, ken sabon a paglaba. Ipalakip ko man tay sigud nga utang yo Umaboten iti 2,000 pesos. Bayadak tumutlaeng maray. Basta sana mabayag ata na awanan pagporchis ka. Weng kaday, danag mun aya. Mabitlaan tala at utangam. Ay na, thank you marikwanang. Awanan yaman na. Ay kwagaya maray. Nayo naman iti 2 abalkot at tinapay. Nagadumot. Sa nabalay tabayadak tumutlaeng. Oh, ato yun ti inutang ka, ba daw? Saya at Mike. Agluto ka nga rodan iti si Daen ta. Wow. Okay. Di nakakadising-singirin ni Mari Kwanang iti utang takin Kwana. Sing-singirin na. Impakaawat ka, nga awan pa'y kwartata. Nasaya at nga rod no kasta tuyang. At da di bayad ti kalding ta, idulin ko pa'y laeng dayjay. Sana pagbayad iti utang dayjay a kwarta. Ayun, bayang pailaang ti utang ta. Ado ti kwarta ni Mari Kwanang. Ayun gayam. Naibusin di asukar. Agsubli ka man pa'y. Ta ingka umutang. Si kapay nga ron ti aglutaw, tay nakumutang iti asukar. Nagsubli ka mat Mare. Nayunak man pa'y di inutang ko itay Maray. Manan, May 1 kilo laeng asukar. kaano nga ngagbayad ka? Basta, agbayad kamintaw. Kaano nga rod? Awan ka diti pa nagtalag mo kanyak Maray. Agbayad ka pa Awang pagpurchis ko. Agbayad kaming tumutlaeng. Kagawad Kwanang! Kagawad Kwanang! Adak dito'y kwarag. Anya dayjay. Mabalinti umutang. Anyat utangam. Batsawp kan sampaw. Ipalagip ko laang Umabutan iti 5 gasot ti utang mo. Bayadak to inton umay asaba daw. Sure ka? Un kaday. Sipod pa'y iday kat good pa'y yarakan niya. Awan ti utang ko anabulanan. Huwag matkit di Ay, damari tuyang ti kanayo na mabulanan ti utang da. Matawunan pa'y no duma. Adda kwartada. Ngam di dala kaya ti agbayad. Apay akas tatilangam, Marikwanang. Adun sa matimbay gimatang diti tersenam, itay. Ay, ado ngam utang amin, Mare. Ay, isumot lagayam. Dayta nga agpayso, tirigat na. Ay, problema. Awanan ti maipurchis ka. Ay, katrugyamon ati agsinger. Ay na, Mare, maistresak tumanan. Di saan ka nga men nga agpapautang. No sa anak mangagpautang, ibagada nga imutak. Uray ibagada nga imot ka, Maray. Tinapateg, saan ka ama stress? Ay, narigat mo't no day takit din ti pakaalam iti sakit mo. Ay, tulungan nakman, Mare. Anya nga ti maitulong ko ken ka. Tulungan nakman ta kwentaan ta amin nagiti utang dito'y tersenak. Napuno nga minan tayo 2 notebook ko. Diyada duma, utang pailaang idinapalabas at awag. Nagdakkel mo't gayam ti utang da dito'y tersenam. Ay, wan nga rod, Mare. Dakkel talaga.
Iso nga rod ang maestresak. O, daytoy, nalpasan mare. Nakwintak amin ang tiutang dito'y may sa alistaan mo. Ay, hagyaman nak, Mare. Awan anyaman na marikwanang. Ay, naragsakak at tumulong. Ay, uray dito'y kaamanganan. Alas 12 magten. Uray saanen, mare. No saan ka nga rod amangan? Ikan ka itisidaan nyo kan ni Kapitan. Ay, agyaman ak mare. Kapay nga ita ka lang dungaw. Ay, adang amin inaramid mi kan ni marikwanang. Ano da ita? Ay, kinwinta mi man dagiti utang ijay tersena na. Manungay. Adamat duwagasot. Dua gasot ti utang ta? Wen, ang binayada ko. Good. Kababain, no, di ka nagbayad. Ay, wen damari tuyang, dakkel ti utang da. Dagi jay pa. Kino di da mo tagbayad. Jay binulod da 500 kanyak iday. Gingkita. Di da binaybayadan. Ay, day tangarud ka. Day tamot la ti parikot ni Marikwanang. Nagrigat pa'y kano amasingir dagiti daduma ang nakautang. Ipaskil na tinagan da ijay sangwan ang titersina Ay, wen anya. Ibagam takas tati aramidin na. Kita lang, no di da agbayad da kita. Ay, makapangpanganak iti tinapay tuyang. Mapan ka man kidi iti tersina ni Marikwanang taing kaumutang. Mano abalkot at tinapay ti utangag. Duwalaan. Nayunam mo na iti kapay. Day ta kadilaan. Wen, day talang. Siga itay nakgarudan. Wen, agawaam tanay. Makamirmirienda akaon. Kagawad ko nang. Apay, hanyat masapul mo. Umaya kag bayad iti utang kaw. Nasayat mo, kwaraw. Tapno saan nga isupe pampanunutag. Wana kagawad. Nakababain mat no sana ngagbayad. Ay, naimbag ka pa, itamom tagbain. Sana kas ka nagiti duma dita, at mo tagbayad. Anyati ko na Marikwanang. Nay, marituyang. Adda ka magayam dita. Wan, nangag ko timbaga maray. Imbagak nga. Di ka man aging ditiam mo. Siyak ka da iti paspasagidam Marikwanang. Awan mo ti dinakamat na anagan. Apay nga affected ka, Ay, agtal na ka man si Kakwaraw. Saan asika ti kasarsarita? Sa bali la siguro tinagawatam. Ay na maray, sa nakatulong. Tapno saan ko anangag ti imbagham. Imaw. Chief, nakabayad kan iti utang mo iti tersena ni kagawad ko anang. Wunji paut. Nagbayad akaon. Nasayaat nga ron no kasta. Tapno saan ang nakababain. Sa pa'y impalkat ni kagawad tinagan dagiti nakautang kan kwa na ijay sangwanan ti tersina na. Nasaysayaat dayjay nga inaramid na, Chief. Tapno agbain mo't adag iti nakautang kan kwa na. Nagpuskol ti panagruprupa datata ba dong kananatuyang. Apay mo't ana ibagam day ta, Chief. Kitno di dagbay bayad iti utang da. Nagapangarod da na natuyang kan kagawad ko anang. Anya nga'y tinagapaan da. Gapuang iti utang. Ayan di tinapay nga inutang mo. Awan, Anya nga awan. nagadungamin ti sasawin ni Kwanang. Imutang kalata ko man Si kalatan ti mapan. Sige, siyak man lang ang timapan. Ibagam abayadan tamot lang. Wen, Nalain ka nga rudin. Amangan no pautangan na ka. Tano siyak ti mapan, di nakayat a pautangan. ay kat no siyak timapan akit. Sigurado pautagan nak. No saan nakaapautangan? Danugamaw! Anyat gatangam ka ba dong? Dua balkot at tinapay. Kan may 1 kilo a karne. Mabitla nga raw. Kan asin pa'y kaya maray. Day talaan. Wen maray. Adto yan dagiti gatgatangam. Pakilistan pa'y laeng amaray. Anya?
Ilistampay laeng. Ay, pasensyakan ka ba daw? Ngam sa anak pa lang agpautang. Bayadan nyo pa dagiti utang nyo Na, manumot lang ti utang may. Day tang arod kahit. Manula ang madya utang nyo. Ngam aging ka ita, di yu pa ila mabayadan. Ay, kita am day tayong palkat kwalistaan di tasangaw. Na. Just kay. Apay ngay a number 1 tinagan mi kinituyang kaw. Wana, tada kayo ti kadakkelan iti utang. Ay sana mabalin ti kastoy maray. Ay, di mo dadaulan day ta, Unay kamutan! Mangibabain ka, maray. Saan mo't masapol nga ipalkat mo tinagan mi dita? Aga, samanday ta. Si kalaang tinakaiturad ang ibagay ti kasta kanyak. Ay, da kayo lang arudan ti kadakkelan iti utang. Da kayo pa'y tagsaw iti kasta. Nagawan ka ta babayin yun! Ayan ti inutang mau. Awan, Apay ngay. di na ngarot pinautangan. Dinanog mo kuman Impalkat na pa'y gayam tinagan tayo sangwanan ti Tersina na. Anya. Wen, ngam dinadail ko na. Kababain. Nasayat nga rod no kasta. Dan, buludak man kiti data cellphone mo. An-anwam. Ipos ko ti dakas nga aramid ni Marikwanang. Sana mabalin ti kasto nga aramidin na. Win nga agpaisaw. Ay, sanla day ta. Impusdak pa jay Facebook. Imutak ka no, mare. Ay, natangsit at talaga na marituyang kan paribadong. Ay, nalabos da nga ron, mare. Ay, saan kon samot na nasingiran ti bayad ti utang da? Apay ngay asaan? Ang mga no dumakkel ti gulo, mare. Saan mabalin mare? No saan mo ida asingiran, marwamda. Saan laaday ta? Amangan no isi-isiin da ka. Ay, wen ang mga no niya ti aramidan ni kabadong kanyak. Kasla kayat dak ngamin adanugan itay kahit. Ay, saan ka nga agbuteng, mare? No amom lakit de nga da ka iti husto. Ilaban mo at ikarbungam. Utang daday ta. Katrumbang laeng abayadan da. Nati ko namdong naggulo ni paribadong Tersina ni kagawad ko nang. Wen, inteng. Itian niya agapaw. Ay, saan nga ron pinautangan ni Marikwanang tadakkelan ti utang da saan daan na baybayadan. Apa nga isupay ti aggulaw kan makaungat. Ay, tuso day ta paribadong. Wen nga ron Kasla saan nga agpampanunaw. Ay, kasaritam tuman. Tagbayad dan. Ay, masyanak unay ka ni Marikwanang. Ay, ad-addan abumaket gapo iti pan naka-stress na kadagiti nakautang ken kuana. Ay, sa nabalay ta no masalaw ko ni paribadaw. Kat bagbagaak. Kababain ti kasjay. Daytoy kaditilistaan. Dinadaal ni paribadaw. Ay, wen kapitan. Ay, nalabos mo ti arabid na dya tao kagawad. Saan laday ta, kapitan? Impos na pa iti Facebook nga imutak kan sa anak kanong agpautang. Ada ebidensya nga impos da ka? Wen daytoy man, kapitan. Nagpaso. Ay, naglokon di pare ba dong? Tulungan nak ko, kapitan. Mabuti ngak. Ang mga nusublyan nak ni kabadong. Ay, saan na bali? Kasaritak tao, di pare ba daw? Naimbaglaangan ta na sa law ka dito dalan, pare. Adda ka di bagang pare. Di nadamag ko naggulo ka Tersina ni kagawad ko nang idi na minsan nga aldaw. Ha? Kwa pare? Udlo ka day? Wan pare. Di na dahil mo pa jilistaan ti utang yung. Ha? Nakababayin ti naramid ma. Di mo muna ito. Sure. Bari ko nang ti pagdawatam iti pamakawan. Ha? And may sa. No amom nga min ti umutang. Ay kat amom ti agbayad. Tangam si kapat ti natangsit. Saan na mabalin nga rason mo nga awan kwarta yaw. Amin tayo. Kat agkasapulan iti kwarta. Naawatan paray. Ay,
Uwan pare, naawata kon. Ela, Em. bayadan yun to. Ti utang yaw ko ni kagawad ko na. Apay nga agkalkaling atan ka anagaway ba daw? Ha? Ay, kwa, nasalaw ko ni pare inting di tadalan. Kahit Ay, kwa, ayan di bayad ti kalding taaya tuyang. Bayadan tan ti utang takin ni Marikwanang. ha? Anya timbagan ni Kapitan ken kaya? No saan ta ka nung agbayad? Ni pare inting ti makalaban ta tuyang. Ha? Ay sus, amangan no pa ibalod na taba daw. Uwan nga raw, ala, irwar mo ti kwartata. Nas kanya agbayad tan, itamot lang. Uwan, mabiit laang, taalaag itinangidulina. Ay, nanatoyang kanta tabadong. Ti utang, rumbang laang abayadan. Di yu pukawan, ti panagtalak, dagiti kabarangayan nyo, kada kayo. Hala sigay! Ditang tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.